Tinjisits mutritori, easti cunuscutã cã Republica Machidunia di Nord multsã anj s-alumtã ta s-intrã ca membru tu Unia Europeanã, pi atsea cali s-strãvãsi cu multi problemi, tu chirolu di soni problemlu actual easti problemlu anamisa di statlu a nostru shi Vãrgãria. A pi aestã temã, adzã va s-zburãm cu cunuscutlu jurnalistu, tinjisitlu jurnalistu armãn, domnul Stole Naumov, a cãrui dzãtsem bunã seara shi ghini vinish tu Scãnteaua Armãneascã. Bunã seara! Bunã aflai! Stole, eu adush aminti cã tema va s-hibã relatsiili anamisa di Machidunia shi Vãrgãria. Aesti dzãli s-fundã un club ti ma buni relatsii shi ti aprucheari anamisa di Vãrgãria shi Machidunia. Tini eshti un di initsiatorlji, s-lji cunushtem mutritorlji cum vinit pi idei s-fundats un ahtari club. Shi di atsea parti shi di aestã parti suntu oaminj cari suntu cu mindueari liberã, cari nu suntu cu stauvi tsi suntu problematichini. Aestã sutsatã nu ari conexii cu guvernul shi dit Machidunii shi dit Vãrgãrii. Easti mindueari liberã, unã echipã cari suntu intelectualtsi, profesori, jurnalistsi, regiseri, producenti, scribãtori, ari acteri, da? Shi vãrã oaminj di atsea parti, di Vãrgãrii, nj-eara oaspits tu emisii, ca Stefan Decev, profesorlu pi istorii, Caterina Colozova, Ivailo Dicev, shi elj au unã mindueari cara s-poatã cama agonja ta s-adarã atsea ligãturã namisa di dauli stati. Shi atsel veto ti Brisel ta s-lu nu aibã vishi, ta s-tragã. S-avirã, poati di tsiva s-adrãm noi. Nu easti lucrul tora ta noi pretentsios, s-adrãm dinãoarã, aidi, tora s-nidzem tu Brisel, ali bãgãm dinãparti tuti problemi tsi li avem namisa di dauli stati. Едноставно, noi vrem ta s-adrãm cama mari comunicatsii. A noastrã mindueari easti cã nu nã cunushtem. Noi zburãm ti problemi, a ti lucrurli tsi suntu cafi dzuã. Multu niheam shtim, shi tu Machidunii shi tu Vãrgãrii. Mediili tu Machidunia, mediili tu Vãrgãria spun tsiva ti Vãrgãria, ti Machidunia, samo cãndu ari problemi. Nu spun tsiva ti turismu, nu spun tsiva ti economii, nu spun tsiva ti mediili, nu spun tsiva ti, nu shtiu, lucrurli cari suntu cafi dzuã shi lucrurli cari suntu corisni ti bãnãtorlji. E, atsea easti tsi vrem noi ta s-u adrãm shi atsea easti ideea tsi nã adunã tuts. Shi minduescu cã tu chirolu tsi yini, a s-adrãm cama mari conexii, a s-adrãm cama mari probiv namisa di dauli stati shi a s-agiutãm cãt s-putem atsel cadru tsi easti ti Machidunii shi ti Vãrgãrii, la bãnãtorlji shi tu Machidunii shi tu Vãrgãrii, ta s-alãxeascã. Da. Ta s-ascultã cama multu buni lucri, ta s-ascultã cã shi tu Vãrgãrii shi tu Machidunii ari oaminj cari suntu bunj acteri, adarã buni filmovi, buni serii, shi cara s-poati cama multu bãnãtori ta s-nveatsã tsiva cama multu ti dauli stati. Cama multu oaminj s-pripuceascã. Tora suntu io, Maria Nicolovski di Sitel, ca jurnalishtsã, ama cãndu u adrãm initsiativa shi cãndu s-ascultã cum tsi a s-hibã luguria, multu jurnalishtsã, multu profesori, multu oaminj tsi cunoscu, s-avirã shi adrarã initsiativã shi elj ta s-intrã tu aestu club, tu aestã sutsatã, Makedonsko-bugarski klub za prijatelstvo. Shi noi avem, prota planlu easti ta s-adrãm dauã ori tu mes, s-adrãm vãrã debati, s-adrãm vãrã comunicatsii shi atseali informatsii s-urdinã cama intensiv. Atsea easti, debata easti naima bunã itrii ta s-dipun atseali problemi, ta s-anvitsãm cama multu tsi adarã, cum minduescu tu Vãrgãrii, cum minduescu tu Machidunii. Ari multi problemi cari suntu cã nu ari comunicatsii, cã nu ari shteari, cã nu ari cãnãshteri, shi atsea easti glavnul problem. Shi minduescu cu unã comunicatsii intensivã, noi va s-adrãm bun lucru. Nu ari atsea adzã s-u adrãm, ama tu chirolu tsi yini, minduescu cã va s-agiutãm shi atselj tsi va s-ducã vãrã odluchi tu Vãrgãrii, tu Machidunii, ta s-li aducã atseali odluchi shi Machidunia, atsea blocadã tsi easti, atsel veto tsi easti pi calea ti Bruxelles, ta s-nu ari. Da. Stole, di tutã aestã tsi u spuseshi, pot s-dzãc cã scupolu a clublui tsi lu fundat easti s-li relaxeadzã relatsiili anamisa di dauli stati shi pit comunicatsii shi informari di dauli pãrtsã, problemlu anamisa di dauli stati s-nã streacã cu scupo Machidunia s-poatã ma agonja s-intrã tu Unia Europeanã. Tsi mindueshti, desi comisia cari ofitsial li dutsi consultatsiili anamisa di dauli stati lipseashti s-dãnãseascã cu discutsiili tu ligãturã cu istoria di dauli pãrtsã shi actsentu s-bagã pi ntribãrli, problemili esentsiali, atsea tsi lji intereseadzã bãnãtorlji di dauli stati? Atsea lipseashti s-adarã. A mea mindueari easti cã istoria va s-u bãgãm nãparti. Eu am a mea mindueari, noi aua tu Machidunia avem vãrã mindueari ti Gotse Delchev, ti Tsar Samuil, elj au altã mindueari. Shi cara s-adrãm debatã shi vãrã di atsea mindueari s-hibã glavnã ili s-nu hibã glavnã, nu ari s-adrãm, nu ari s-dipiseascã pute problem. Pute nu ari atsel problem. A mea mindueari easti cã atsea tsi u au tu Vãrgãrii shi atsea tsi u avem tu Machidunii s-bagã deadunã shi cafi un s-spunã: Gotse Delchev easti a nostru, el easti heroi, el easti mit, revolutsioner ti Machidunii, cara s-va shi di atsea parti s-spunã: Gotse Delchev easti bulgarski revolutsioner. Ashi, inace, ta s-adrãm noi vãrã dogovor, ta s-spunem, atsea tsi u spun tu Vãrgãrii s-hibã glavnu tsi va s-u ngrãpsim tu a noastili documenti, tu a noastili sculii, atsea nu ari s-dipiseascã canãoarã. Tu dauli parlamenti, tu dauli stati, easti aprucheat documentu, tu cari easti ngrãpsitã cã ari linii aroshi, pisti cari nitsi unlu, nitsi alantu stat nu poati s-treacã. S-cljamã, dzãc cã pisti atseali lucri noi nu putem s-tritsem. Tsi minduits, cãt atseali documenti poati s-hibã cheadic serios tu consultatsiili anamisa di dauli stati shi pi calea ali Machidunia cãtrã Unia Europeanã? Unã di ntribari cari easti naima importantã easti atseali declaratsii tsi suntu tu Parlamentul di Vãrgãrii shi Parlamentul di Machidunii, ta s-nu hibã vishi. Atseali declaratsii, anamisa s-hibã vãrã solutsii, elj adarã samo problemi. Mora s-bagã nãparti ili s-avem nauã declaratsii cari s-hibã tu duhlu al sutsata, tu duhlu comunicatsii, ca multi informatsii, shi atsea easti nai importanta problema tsi easti pi calea tu Bruxelles. Shi minduim cã atseali declaratsii, tora shi multu aoatsi suntu membri tu Parlamentu shi multu membri tu Parlamentul di Vãrgãrii. Elj achicãsescu cã easti multu mari problema atsea declaratsii. Ali tora easti problem cum s-alãxeascã. Shi noi minduim cã cu debata iavna, cu comunicatsii, cu cama multi informatsii, a s-adrãm vãrã presii, ta s-aibã shi elj cama lishor lucru, ta s-li alãxeascã atseali declaratsii. Shi minduescu cã a s-avem succes chirolu tsi yini, nu adzã, nu alantu mes, ama aestu an, minduescu cã a s-avem succes shi cã nu ari s-zburãm vishi problemi pi calea tu Bruxelles, tsi nã adarã Vãrgãrii, tu cã a s-zburãm ti sutsatã, a s-zburãm ti comunicatsii, ti cama mari business, ti culturã, ti serii, ti emisii, tsi li avem shi pi machidonschili mediumi shi tsi li avem pi mediili dit Vãrgãrii. A nostru lucru easti ta s-adrãm lucru, ta s-adrãm comunicatsii, ta s-adrãm debati shi cu atsea s-lu adrãm lucrul al politichii eliti cama lishor ta s-aibã cama atmosfera unã cari s-hibã relaxatã shi ta s-poati ta s-aducã cama agonja shi cama buni oduchi shi di aestã parti shi di atsea parti. Eu spush cã multu niheam shtim ti Vãrgãrii, shtii, elj shtiu ti Machidunii. Atsea tsi u ascultãm, tsi u ghivãsim aua tu machidonschili mediumi, shi atsea elj tsi u mutrescu, tsi u ascultã, tsi u ghivãsescu tu Vãrgãrii, easti multu diferentã, diferentsa atsea dealihea tsi, di realitati. Da. Ashi. Tsi easti tu bana real. Cara s-avem cama intensivã comunicatsii, cara s-avem cama multu informatsii, a s-anvitsãm cã nu easti bash ashi cum s-spuni di atselj tsi suntu vãrã elitã. Problemlu easti cã mari parti di atsea elitã shi tu Vãrgãrii shi tu Machidunii nu vor dogovor. Elj lucreadzã ahtari dogovor ta s-nu aibã. Cara s-lu probim atsel circul, crug, tsi easti magic, eu minduescu cã atsea s-hibã mari succes shi atsea easti atsea tsi u vrem ta s-u adrãm cu aestã sutsatã. Ashi. Stole, aestu interviu easti ti emisia pi limba armãneascã. Voi s-ti ntreb, tsi mindueshti, cãt comunitãtsli etnitsi, dzãtsem, armãnjlji, cari bãneadzã shi tu Machidunii, shi tu Vãrgãrii, shi tu alanti stati balcanitsi, ma tora easti aradã cã zburãm ti problemlu anamisa di Vãrgãria shi Machidunia, s-li, ma cãt armãnjlji, pa s-dzãtsem shi alanti comunitãts etnitsi, poati s-hibã factor integrativ anamisa di dauli stati. Eu eram niheam iznenadan, kako se vika, cã multu armãnj ari shi tu Vãrgãrii. Shi di aestã echipã tsi suntu tu sutsatã, ari shi oaminj cari escu armãnj, baba, paplu, cu origini armãneascã. Da, da, cu origini armãneascã. Dit Vãrgãrii? Da, dit Vãrgãrii. Ari multu armãnj tu Rusia. Ashi. Shi nu ari problem. Noi putem samo s-agiutãm. Nu ari problem dali eshti armãn, dali eshti turcu, dali eshti dit etnicul albanescu. Bitno easti ta s-ai comunicatsii shi s-vrei ta s-adari tsiva. Ashitsi. Noi, jurnalishtilji, nã videm, adrãm deadun vãrã informatsii shi nu avem problem. Problemlu easti cãndu a s-adunã atselj tsi suntu dit guvernul, dit comisii, shi atselj nu va ta s-adarã lugurii. Noi nu avem problem shi noi a s-adrãm tut tsi putem ta s-adrãm vãrã reshenie, ta s-adrãm vãrã comunicatã tsi easti cama sãnãtoasã. Da. Cari easti cama bliscã, cari easti cama friendly shi ta s-nu zburãm vishi ti problemi, tu ta s-zburãm ti puteari. Tsi putem ta s-adrãm ta comunicatsii shi business shi mediumscã shi cultura. Vãrgãria ari 7 milioni bãnãtori. Noi lipseashti atsea tsi u avem dit Iugoslavie, ta s-u avem iara, ta s-putem ca culturã, ca filmuri, ca serii, ca medii, ta s-inshim shi aclo. Ari mari vreari la noi tu sutsatã, ta s-adrãm. A s-avem problemi. Dinãoarã, prota cãndu s-adrã aestã initsiativã, scutearã vãrã nekoj zadnji nameri, ne znam što, cã s-napravile. Avea pit mediumili sociali, angrãpsea cã poati easti aestu club cu altã itii fundat. Ghini, ma chirolu va s-spunã, mini dzãsh cã aestu club easti fundat pi initsiativã di grupã intelectualã shi dit Vãrgãrii shi dit Machidunii, easti un club neformal cari poati mash s-agiutã, nu poati s-aspargã. Dinãoarã atselj tsi s-avirã, tsi suntu dinãoarã cu vãrã fricã, mutrescu ti aestã initsiativã, eu spun ta s-yinã shi elj. Nu ari problemã. Aestã easti unã sutsatã cari nu easti ncljisã. Dishcljisã easti ti cari, cafi un tsi poati s-agiutã, tsi poati s-agiutã, tsi poati s-adarã vãrã debatã, cari poati s-adarã vãrã proiect. Dishcljisã easti tut shi nu ari problem, dali vãrã mindueashti cã Gotse Delchev easti di aestã parti ili di alantã parti. Noi va s-adrãm tut ta s-avem cama mari comunicatsii shi atsel veto tsi easti pi calea tu Bruxelles, ta s-u bãgãm di unã parti. Da. Sigura, tutã aestã easti tu interes ti ma bun yinitor a bãnãtorlor shi ali Machidunii shi ali Vãrgãrii. Tu soni, cari easti a voastã ashtiptari di activitãtsli tsi va li adrats tu cadrul aistui club? Ari unã lugurii tsi easti multu bunã. Noi avem mari problemi namisa di dauli stati, guvernul di Machidunii shi di Vãrgãrii, politichishti, partiili tsi suntu politicheshti shi atselj tsi suntu aclo, premier, prezidentsã, ministri shi aua, avem mari problemi. Ama, anamisa di atsea, atselj problemi suntu bãgati di unã parti cãndu biznismenjlji, atselj tsi suntu dit economii, adarã comunicatsii. Aestu an tsi tricu, Machidunia ari naima mari biznis comunicatsii, Machidunia cu Vãrgãrii. Shi atsea easti multu bun. Atsea easti bun signal cã nu suntu lucrurli cum li spun mainstream mediili tu Vãrgãrii, mainstream mediili tu shi atselj tsi suntu dit bana politicã, tsi u spun cafi dzuã. Ari multu buni lucri, tsi cafi dzuã li avem, Vãrgãrii, Machidunii, shi ari multu buni lucri tsi lipseashti ta s-adrãm tu chirolu tsi yini. Stole, haristo multu, eu tsã or multu succes, multi activitãts shi pistipsescu cã aestu club va s-poatã s-da agiutor ti nãstrãtseari a problemilor anamisa di dauli stati shi cã atsea va s-priaducã ti ma agonja statlu a nostru s-intrã tu Uniunea Europeanã. Haristo.